La nuestra misión de güei será repartir estos cartelos para que la xente s'apunte al próximo cursu de llingua asturiana. Tendréis que dir polos pasíos y pegalos en les entraes. Sé que ye difícil, pero tenéis que convencer a la xente de que l'asturianu necesita un gabitu. Eso ye todo. ¿Entendíu? Sí. ¿Pero qué facéis? Salvar l'asturianu. Xúntate a salvalo, apúntate a la llingua asturiana.